Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma de. Nymq-mr khawf, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dawqcawq puq lar ma. Aryamq heu yamq-aq, Aqkaqyaq-euq dawq pyurshuir lof-aer poeq-eu dawq, Aqkaq-euq dawq-anr nae yagaq-eu aryamq mae. Laqkhaq caer caer-aer yawdaef daef-awq laer aer-eu dawqkawq maeqnaeq ma. Nymq-mr Miqyaer dawqkawq maqja minav-aer nuijeq-eu garkawv tiqkhaeq ja ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq tsawrjeuq yawnyir, tsawrjeuq yawteq laer aqcawq nae sawr taq-euq mae. Aerkhawf, iqnan parhaw ngae, Aqkaqyaq navmaqtser teq-eu laf-eu tsawrjeuq jawrluf gar yamawr-eu ma. Iqnan aryamq heu-anr hawngae, aqdui Aqkaqyaq laf-eu dawrga ga-eu tsawrjeuq maqpar ngeur-a. Aqcawq-euq maeqnan tae mir larluf-eu tsawrjeuq, tsawrganr byanlar luf-eu tsawrjeuq pyeuflar luf-eu mae. Aqkaqyaq tiqdeuq gawqjawq gawqdur paw jawrluf khawf, daema paw meuq paw jawr urle-eu myaq duidui lar-euq mae. Teumirnae, aqcawq tsawrjeuq lof-aer sanqpaq sanqma khawf keuvler-awr, joeqjaq mrluf-eu Aqkaqyaq deuq khawf jawrluf gar yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-eu nga laer aer nar, Aqkaqyaq Miqyaer-anr povmawr-awr daef-eu, Miqyaer-anr ghoeluf-eu, Miqyaer-anr uqduq tanqluf-eu ghawqmyani jawr-eu mirnae, Miqyaer Aqkaqyaq deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, aqcawq tsawrjeuq lof-aer bihuiq lar, bibym lar, bisiq nya lar-awr, tsawrganr bi anrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer dawqpae ngaeq-aer jawr nar, ngaeq-aer Miqyaer guiqlanq bif-awr, bibym bibyaev lar, bisiq binya lar-awr, tsawrganr bi anrlar-awr, baoq bijav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-anr maqsiq nya siq laer ngeur nar, laejae-awr pov hawsher. Miqyaer-aq, daefluf-eu Miqyaer mirnae, nawr aqyawf-anr loq-awr sharpov nar, nawr aqyawf-anr siqnya larni, Miqyaer nawq-anr mar mar ni toeqmaeq naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae daefluf-eu Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer, tsawrganr bif-eu Miqyaer, noeqshiq noeqmawr nyani, noeqdov nyani, yaqsiq nuiganr bif-awr, nuighoer nuigaq bif-awr, nuisar of jawrsar yani guiqlanq bif-eu Miqyaer mae. Nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiqkhaeq narhaq sher. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer boftaq-euq heu-aq, Miqyaer-euq ghoernya gaqnya-eu arsiq deuq mae. Arsiq laer aer-eu arsiq-anr aer-eu maqngeur-a. Heudeuq-aq, arsiq lof-aer dur-eu mae. Arsiq laer aer nar, aqjeq-eu arsiq khawf yawkuir taef-a aerlawq la. Arsiq laer aer nar, nawq-anr aqjox-aer noeqmawr lar nya. Jaq-eu jeq laer noeqmawr lar taef-a aerlawq la. Teulof-aer durni, Miqyaer-euq arsiq laer aer nar, jaq-eu jeq lof-aer durni, gardanr coeq-eu jeq pyeuf-awr, aqdui daefcaw mrcaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq, ghawqshaq gaqnya-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer khawf, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq laer aertaq-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr aqmyanluf laqkhaq caer caer-aer bidaef mawf-eu mae. Aerkhawf, mirtsaq heu-euq nuinoeq-anr maqdur-a. Laqkhaq caer caer-aer yawdaef daef-eu, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1, 11 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq aqjeq yata laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui guiqlanq khoer-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae, laqkhaq yawr caer nya. Khoer uqtaf, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq yawr caer nya. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui or nya lar-eu mae. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtmq-eu baqdanae ya shafdawr-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr bifnaeq laf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan saer-anr naeqlaf-eu mae. Kali-aq, aryamq tsaq ngae, tsawrhaq yawhaiq-eu gharduq kamq shir-euq mae. Khoerngae, aqdui ghaq tiqpawf-iq maqanr-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq gharduq kamq shir-eu tsawrhaq maqpov mawrnya-a. Tiqpov nar, tsawrmuiq tsawrjaq-euq gharduq kamq shir peuq-eu tiq ghaq na jawrdur. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-euq heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf ngae, Kali aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Nymq-mr Kali-euq siq baqdanae aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Khoeruqtaf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr aqdir yabuq-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, aqyawf-euq zaqyo kamq shir-euq mirnae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler-eu ma. Aqdui khoerlof-aer aqyawf-anr tsaqler joerler ghaq nar, zaqyo daefluf-eu mirnae, aqdui-anr aqdir kakhof naeqlaf taef-a. Khoertaef-aer maqngeur-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq luf ma. Yeqsur baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur baqdanae tsaqler joerler-euq ma laer aer-eu heu-aq, Aqdaq khawr-eu Erbav yarkmr lafkhoer jawr ngae, Miqyaer nae arsiq teubawr-euq arsiq taq pyavdzaq. Aerdawq maqnarhaq-aer pyavdzaq nar, yashir taef-a laer aernaeq-eu khawf, Saqdaq-euq maershuir-anr tawvler-awr pyavdzaq-euq baqdanae, Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq yawkaq ghawq-ir-awr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr nuima paer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq tsaqler joerler nyani, tsawrhaq maqnar khaqgeuf-eu arpoeq, Yeqsur lafyaq khoertav kamq shirdan naeqlaf, lawrdan naeqle naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-eu jeq Yeqsur baqdanae taqler-awr, tsawrhaqzaq-anr aqyawf par gaq khoflar-awr, aqdui iqbax buq-ir nyalar-awr, Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler nyalar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqdanae aqdui noeqtmq-eu jeq jav ma laer taqngaer. Yeqsur baqdanae mae. Aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler nyalar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae, laqkhaq yawr caer nya. Noeqtmq-eu taef-aer maqngeur, noeqtmq-eu lof-aer yanya-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler-euq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui Miqyaer-euq guiqlanq lafkhoer jawrluf ma. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae, laqkhaq yawr caer nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq maqjaq ni 40 nan jawr nya, maqdawr ni 3 nan jawr nya, saf maqghawr ni 8 miqniq daefnya-eu khawf, noeqtmq-eu jeq maqjav ni-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer khawf maqdaef nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq noeqtmq khar maqya-eu maqbaw-a. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq ngae or-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Miqyaer nawq-anr lavmuir-eu maqngeur-a, lavmuiq-eu nga laer hawdov-awq. Aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq yawr caer nya. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui or nya lar-eu mae. Keuvle-eu shaqyanq baqdanae maqngeur-eu, maeqnan caw tae le-eu, or nya lar-eu, yawmuiq jeq mrnya lar-eu, noeqtmq nya lar-eu, heudeuq-anr noeqkeuv ngae, laqkhaq caer-eu jeq mawrlar-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 hawr-eu 4 lafkhoer khawf, Yaqkov heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawqhaw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu nuima lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqya teq-ir-aer yawqjeq navluf kufni or caer-eu nuima byanlar ngae keuvni or or-aer jawr-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov heughaq khawf, ghawq-ir ghae-ir-eu Kalizaq deuq-anr ghaq bifnaeq-eu mae. Miqyaer yawqjawr navluf, yawqgar navluf aqdui naeq-aer jawr-eu taqngae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq luf ma. Aqdui-aq, aqyawf baqdanae Miqyaer naeq-aer tsaqler joeler-eu ma. Irsaqyar yawhuiq 43 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer ma. Irsaqleqlav-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu, nawq-anr kakhof naeqlaf-euq ghaq ngar ma. Nawq-euq danyar ngar Irjirtuv-anr bishaq ma. Ngar nawq-anr Suqdaq hawr-eu Seqbar mirkhanq nae parkhof ma. Nawr ngaq-euq maeqshi arpoeq khav-eu mirnae, nawq-euq saflar kakhof geuf-eu gharduq, tsawrjeuq dawqtawvluf bifdan coer ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nawr ircuf naf gar can ngae, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Guv-eu gav-eu jeq mawrle khawf, nawr maqbi ga nuiq-ir. Nawr miqdzaq lafkhoer cancaev ngae khawf, nawq-anr maqbi puivdzaq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni laejae-awq. Guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu tsawrhaq pyeuflar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Heulof-aer jan-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aertaq-euq, aqgaf jav uir taq dawryaef dawryaef nar, kharbyawq kharmo-eu jeq taef-aer mr-eu mae. Nawq-euq lafkhoer Miqyaer yawsanr tiqbyan bijawr-awq. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq, jaceuq-awr car-eu dawq hawr-eu, saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawq-anr ghoeghoe-aer, tiq ghaq tirghaq dawq ngaeqcawq-awq. Nawmaf nuima lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq-anr noeqmawr, laqkhaq ngaeq-aer caer, bif-eu damq-eu mirnae ya-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Bif-eu ghaq ya-eu ghaq navmaqtser guiqlanq huiq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 35 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngar hawr-eu ngaq naeq-aer jawr-eu deuq loq-eu deuq yani ngaq-euq aqlaf heugar mr-euq gar nawmaf siqnya mae. Nawmaf khawf yawkhav khav-aer mrmr-aer ghaq baq-eu deuq-anr ya cawba ni, ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu ma. Bif-eu ghaq ya-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq khoerdawq-anr maqya ngaer ni khawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu ma laer, Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, yawqghaq navluf yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha noeqcaev taq-eu lof-aer damq-awq. Noeqshaq-awr damq-eu aqcawq khaer-eu mirnae, damq-eu teulof-awr ghae-eu nuima anr anr-aer taqdamq. Miqyaer laqkhaq maqcaer-a. Shaq-eu shar-eu khawf, smrmuiq muiq-eu khawf, maqmuiq-eu khawf, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer laqkhaq caer-awr gaq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqkhav geuf-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Yeqsur gharduq mr-eu mirnae, laqkhaq caertavni mr-awq shar-awq. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu mae. Khoermirnae, laqkhaq caertavni mr-awq shar-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq sher. Daefzir bif-eu ghaq yakhof-eu mae. Maqkuv yawhuiq 8 yawnyir 35 lafkhoer aer-eu, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daef-eu jeq yawqha bibuq-ir mawf nar, yawqha-euq daef-eu jeq smq taef-a. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq gharduq hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq, yawqha-euq daef-eu jeq bismq nar, daef-eu jeq ya taef-a laer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daef-eu jeq laer aer-eu-aq, pyurshuir pov-eu jeq maqaer, yawqha-euq nuinoeq nuilov geufgeuf-aer daefghae mrghae-eu jeq maqaer, bawle yale ni taef-aer buqtov tov-eu heujeq dawqtawvluf yawqha-euq daef-eu jeq mae. Heujeq maqbyaer-awr Yeqsur gharduq maqdaef nar, nawr yapaq-aer geur-eu Yeqsur-euq daef-eu jeq maqya nyani yasmq-eu mae. Yeqsur-euq daef-eu jeq yamawf nar, nawq-euq daef-eu jeq yasmq mae laer aer-eu jeq-aq, nawq-euq nuinoeq nuilov yawqjeq navluf, nawr yawdaef daef-eu yawqjeq navluf taqyaq-awr, Yeqsur-euq nuinoeq nuilov, Yeqsur-euq nuikhanr, Yeqsur nuima tsaq-eu jeq mr-eu, Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer daef-eu, saflar daef-eu zir gharduq sharnoeq-awr gar mr-eu heudeuq-aq, Yeqsur-euq daef-eu jeq-anr pov-eu jeq mae. Yawqha-euq daef-eu jeq-anr pov nar, Yeqsur-euq daef-eu jeq yasmq mae. Yawqha-euq daef-eu jeq smq nar, Yeqsur-euq daef-eu jeq ya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq nuinoeq nuilov yawqjeq navluf-anr taqyaq-awr, shaq-eu shar-eu puqle khawf, awqdaq taq-awr Yeqsur gharduq yamr-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae aertaq yaq-eu lof-aer, guiqlanq dawq maeq-eu lafkhoer laqkhaq caertavni yawqjeq navluf-anr ciqdaq awqdaq taq-awr, heu-aq Yeqsur-euq gharduq daef-eu jeq yamr-eu mae. Yeqsur-euq daef-eu jeq yamawf nar, yawqha-euq daef-eu jeq yasmq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur-euq daef-eu jeq-aq, aqdui yapaq-aer ghae-eu jeq-aq, Yeqsur-aq, saflar daef-eu ghaq mae. Yeqsur-aq, ghofdaef lar-eu ghaq mae. Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav yazir maqshir ni daef-eu ghaq mae. Teubaqda nae aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan nar, Yeqsur lafkhoer kharjav-eu jeq-aq, Yeqsur khar pyeufluf-eu jeq-aq, dawqtawvluf aqdui yanya-eu mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar nya-eu lof-aer, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq khawf ghofdaef lar nya-awr, Yeqsur lof-aer mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Khoer-euq lafkhoer aqjeq-a, laqkhaq caer caer-aer yawdaef daef-eu garkawv mae. Aqdui noeqtmq-eu jeq javma laer taqngaer, aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae. Aqsurghaq baqdanae-aq, Yeqsur baqdanae mae. Miqyaer aqdui-anr nuima paer-eu nuipaer Yeqsur tsawrkaq geuf-awr lavtsaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqlaf yawdaef zarkov zar-or, aqduimaf deuq tiqkawv-aer kawv ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqguv ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, ngaq-euq aqtiq tser jawr-awr jawr ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr ir ngae, paeqlawr kawq bae taqngaeq le mirtsaq-or. jaqpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmir tsawr-or, ngamaf pu-anr bae, uvlar yawlaeq nawq-anr kur ma. Aqduimaf nae dawqlar-eu garkawv bae, tiqcuiv taef khawf taqngae de mirtsawr-or. Yeqsur maeqnan caw tae-eu zaqlanq yawqghaq nav-or, nawmaf yawqghaq navluf mirtsaq-eu yawbyav mae. Miqlmr byav-eu cirkhof deuq-aer byav hawq nae, mirkhanqzaq dawqtawvluf-anr yawbyav binaeq yawq. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-eu yawbyav ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw, taef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Kuirlof-aer durni nawmaf khawf yawbyav pyeuflar haw, mirkhanqzaq-anr byav lafkhoer aertaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeq ma. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-euq yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw, paef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Khoerlof-aer durni nawmaf khawf yawbya pyeuflar haw, mirkhanqzaq-anr byav naeq yawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.